Hi, baengh orn zungv mienh muoz-doic oc. Duqv lauh deix yie maiv ziux naaiv video faaux naaiv guaix YouTube. Naaiv ih hnoi yie ziux diqv dien oc. Duqv naaiv lamh deix i hlaax nyieqc yie mv maaih ziangh hoc ziux daaih bun mbuo yietc zungv mangc oc. Se bun mbuo yietc zungv mangc ih hnoi naaiv yie aengx zorqv diqv dien ziangh hoc daaih ziux daaih bun meih mbuo duqv hiuv duqv oc. Maaih deix mienh muoz zungv hiuv duqv yie nyei gong nyei aqv, mv baac maaih deix zungv aengx maiv hiuv duqv oc. Yie mbuo zungv yiem huaav Lai Châu saengv nzuonx daaih duqv naaiv bei hnoi aqv. Yie zinh dorng hnyouv zunv ndiu wuom, hnyouv ndiu wuom daaih zoux sin. Naaiv yie ziux dien daaih bun mbuo mangc. Naaiv deix naaiv oc hnangv lorqc. A'hnoi hnyutv daaih, a'hnoi yie mbuo hnyutv ndiu wuom daaih se ih hnoi se oc. Naaiv mbuo buoqv ndiu wuom naaiv mbuo hnyutv daaih mbuo zungv nzaaux duqv ziex nzunc nyei oc. Naaiv yie mbuo zaangc zeiv mbuoqc mv deix se ndiu wuom. Naaiv hnyutv daaih ninh se hnoi deix wuom hnoi deix jieqv jieqv naaiv. Naaiv ih hnoi yie oc hnangv. Deix hnangv hnoi aengx hnyutv siang nyei nor se yie daaih aengx ndau wuov ziux daaih bun meih mbuo mangc. Ndau wuov naaiv ndie gaeqv daaih an zengv ndau buoz dorngx naaiv. Gaeqv daaih dui zengv ndau buoz dorngx naaiv. Ndau aengx maaih deix. Meih mbuo zorqv zeiv ziangh hoc daaih mangc oc. Yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo daaih yie nqa'haav nqaang video yie ziux nyei gu'nguaaz bun meih mbuo mangc. Naaiv deix naaiv ndie naaiv oc, yietc zungv ndie nzaaux sin nzengc. Buov ndie naaiv mbuo yietc dauh daaih buov hopv duqv benx nyei. Zungv duqv lauh haic aqv. Liemh go i hlaax nyieqc yie mv bieqc hunh norm naaiv lai naaiv. Mv nzueic haic mienh muoz. Haaix dauh nyanc lai daaih naaiv gaeqv oc. Naaiv, naaiv nzueic gorx. Mv maaih haaix dauh nyanc lorqc. Maaih i bei laanh mienh. Zinh ndaangc yie mbuo i hmuangv yiem huaav Lai Châu wuov, mv biauv maaih i maux gu'ong ganh hnangv. Lai naaiv mbaamv mbaamv naaiv, mv maaih haaix dauh nyanc oc. Mienh muoz haaix dauh nyanc lai daaih naaiv gaeqv oc. Ninh mbuo zuangx zengv da'sopv lorz haic. Nor bun hnoi yie zuangx zengv laaix nzeix wuov, hiuv duqv lorz faaux hlang nzengc. Bun hnoi ziangh ziangh zuangx daaih lorz mv nangh hlang. Duqv lauh haic loh. Lauh haic yie mv ziux naaiv video faaux naaiv loh. Naaiv yie nzuonx daaih jiex youc camv. Maaih i buo bei norm zingh nyeic zingh dorng dorh zengv dorn, maaih deix zingh dorng daux gaux. Naaiv. Yangh guaa yaac camv, maiv daaih nyanc duqv. Naaiv yangh guaa ndiux zengv maiv daaih nyanc naaiv. Hnangv yie dorh zengv mbuo mingh mangc dangh yie nyei baby oc, muoz-doic aac. Caux zengv laengz zingh mienh muoz camv maaih camv dauh bun hnoi meih mbuo heuc yie oc. Nyei hnoi yie nqaapv duqv i norm fangx daaih wuov, leih duqv naaiv yietc norm leiz-baaix yie nqaapv i norm fangx yie nyei baby daaih bun meih mbuo haaix dauh zungv meih mbuo yaac ndau wuov heuc daaih bun yie camv, yie laengz zingh camv. Aengx caux zengv maaih deix mienh muoz-doic heuc daaih bun yie mv baac yie zorqv, yie mv koi wuov internet oc. Yie ziangh yungz gu'nguaaz dorn daaih yie yiem zengv norm nzuqc baav maaih norm ziangh hoc yie mv duqv kungx lo haaix, yie aengx muangx mv duqv meih mbuo nyei aengx. Maaih norm ziangh hoc yie mv koi wuov internet nor, meih mbuo heuc daaih yie zorqv mv duqv. Hnangv ih hnoi naaiv yie nzuonx daaih yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc. Xin chào các bạn, có bố dậy chưa? Bố làm vlog một tí nào. Ây da, Zingh dorng hnamv nyorx naaiv. Bun ziex dauh baeqv mbuo juoz mbuo yiem hnangv America haaix mangc loh, yie mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Naaiv zingh dorng dih deix ni. Dauh se miev dorn fai? Yie mbuo nyei miev dorn hlo gorx. Duqv 10 hnoi aqv. Ndau. Ziepc dien bun yie mbuo nyei con gái lên hình. Yie mbuo miev sieqv naaiv, mbu'nqormh yaauc gorx. Miev daaih, die siux deix dien. Yie mbuo miev sieqv naaiv, bun ziex dauh ong-gux mbuo yiem huaav Meiv Guoqv lorz haaix mangc orqc. Con gái orqc. Naaiv yie mbuo miev sieqv mbuo, miev dorn mbuo, ninh mbuo se i muoc. Naaiv dauh zoux gorx, naaiv dauh zoux muoc. Wuov hnoi se 9 hlaax 12 orqc. 11 norm ziangh hoc qiex 37 buon naaiv. Ziux deix dien daaih, dauh se i dauh aa miev nyei maa. Mv dangh zungv mv nangc kouv aqv orqc. Loi fai fai, lui lui dui dui. Aa miev nyei nyorx lorh hlaaix. Gu'nguaaz maa nyei hlaaix. Norm se dang naaiv wuov hnoi yie maaiz daaih, yie maaiz daaih ziux ninh gormv, tengx gu'nguaaz zoux sin lorh hlaaix. O, yie mbuo miev nyim loh. Naaiv zoux zoux se i dauh i dauh yietc gauh nyim hlaaix. Mv hiuv duqv se hlorpv haaix dauh ndaangc. Mbuo xem nor, xem con gái nor. Dangh ziux daaih. Duqv mbuo aengx cuotv ganh nyeic mingh. Hiuv daaih dangh wuom bun maeqc dapv. Naaiv norm dang naaiv maaih buo kang, maaih kang aiv nyei, maaih kang yiem mbu'ndongx, maaih kang hlaang deix nyei. Yietc bieqc hlaang ninh yietc bieqc gorm. Hnangv naaiv oc. Bye bye. Bye bye hai bạn. Mv deix se zaangc gu'nguaaz nyei nyorx mbuo peux ga'nyiec nyei nyorx daaih zaangc zunv naaiv. Ndau maaih norm zaangc wuom-gorm daaih mbuo haaix zanc zungv ninh zungv maaih zengv nyorx gorm nyei naaiv. Naaiv bun maaiz ndau wuov deix se huaav i banh mienh, i banh ganh nyei wuov nyorx ninh mbuo zoux daaih. Duqv hnangv deix hnangv ziux dien. Bye bye hai bạn nhé. Eix, yie mbuo buatc fai mv gaengh. Yie ziux dien yie nyei buonc-sin ih hnoi. Naaiv yie mbuo maaih biaa dauh caux i dauh. Yietc zungv yie mbuo maaih siec dauh. Hnangv nor deix hnangv mienh muoz-doic, yie aengx wuov hiuv deix dien deix, yie daaih nzaaux sin, bun mienh sieqv dorn nzaaux sin hlutv ninh wuov, ninh nyei sin. Bye bye. Hello, mienh muoz-doic. Naaiv yie mbuo i dauh gu'nguaaz hnamv gau. Mv dauh dorn mv dauh sieqv. Deix se yie mbuo nyei baby. Ziangh yiemc duqv 10 hnoi loh. Hnoi 12 wuov hnoi, 9 hlaax 12, gaengh zanv hnyangx. Deix se i dauh norm dorn oc. Ziangh nyei daaih. Yie mbuo miev sieqv se gormx yaauc, yaac longx. Ziux dien bun mbuo mangc hnangv deix hnangv oc. Laengz zingh haaix dauh aengx mangc camv nyei nor faaux wuov YouTube mingh mangc oc. Laengz zingh camv, bye bye.